siarad Hendlu. Dwi'n gweithio fan hyn yn ysgol gynradd Gymraeg Rosafan fel cynorthwyydd cynnal dysgu a dwi wedi bod yn gwneud prentisiaeth gyda Darpariaeth Allanol yr Urdd. Oli Dalton, gweithio yn ysgol Lywodraeth fel cynorthwyydd dosbarth a newydd dechrau prentisiaeth yr Urdd. Fi yw Jenny Davies. Fi'n cynorthwyydd yn ysgol Gymraeg Rosafan a dwi'n gwneud cynllun prentisiaeth yr Urdd. Cyn dechrau'r cwrs yma, dwi'n dysgu gwersi addysg gorfforol i dosbarthiadau gwahanol yn yr iau yn dilyn cwricwlwm addysg gorfforol. Mae'r Urdd yn ffantastig, maen nhw'n dod mewn, maen nhw'n dod i weld chi, maen nhw'n wastad yn rhoi cymorth i chi, maen nhw'n negydd i chi pob cam. Fi'n dwlu rygbi a mae'r cynllun hyn yn symeddwl bod fi'n gallu datblygu fwy o sgiliau hyfforddi. Fi wastad wedi bod yn rhan o chwaraeon trwy'r pêl-droed ers yr un oedran ar plant fi dysgu nawr. So wedyn daeth yr opportunity dod lan i wneud y cwrs, so nes I dal gyda 2 law. Yn wreiddiol glywes I am y prentisiaeth a trwy un o'r swyddogion datblygu lleol. Fel oedd e'n egluro am y prosiect, oedd yn sôn yn un hynod o gyffroes ac un yn sicr fydd yr ysgol yn elwa ohono. Mae'r staff wedi gofyn am ddatblygu a wneud rhywbeth gyda chwaraeon a ni'n teimlo bod hwnna'n mor bwysig a wedyn dath y cynllun hyn a ni'n meddwl gret, dyma beth mae'r staff eisiau wneud ac mae fe'n bwysig i ni bod ni yn datblygu nhw a mae plant wedyn yn cael lot mas achos mae'n staff i'n hyderus wrth ddysgu nhw wedyn. Yn sicr mae yna llwyth o fanteision i'r prosiect a falle y prif beth yw'r bod cyfle i uwch sgilio aelodau i'r staff ond hefyd i gael y plant i gael cyfleoedd i glywed staff yr Urdd yn ddod at ni yn siarad Cymraeg gyda nhw, mae'r pobl sydd yn dod o tu allan i'r ysgol. Manteision amlwg yw bod y darpariaeth i gyd a'r hyfforddiant i gyd trwy gyfrwng Gymraeg sydd wedi bod yn wych ac yn bwysig iawn i ni fel ysgol a hefyd dwi ddim wedi costi dim i ni fel ysgol. Trwy wneud y prentisiaeth, dwi'n gallu mynd ati gyda lot fwy hyder a gweud wrth y plant, reit, fi wedi wneud hwn o'r blaen a fi wedi gweld pobl arall yn wneud a mae'r Urdd wedi gweud bod hwn wedi bod yn syniad da, felly ffwrdd â ni. Ar hyn o bryd fi'n gwneud lefel 2 yn Arwain Gweithgareddau a dwi'n meddwl mynd ymlaen i wneud y lefel 3. I dechrau gyda, mae'n cymhwyster arall hefyd i chi datblygu, hefyd datblygu sgiliau, dysgu sgiliau newydd hefyd. A dyna fe fi'n meddwl. Byddwn ni'n anno unrhyw un i wneud e. Mae fe'n werth go for it, bendant.